Diyos marhay na aga po asa sa indogabo sa mga tugang, ini ang tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag sa mga minasunod. Si Ray Dominic Serrano Guevara, 33 anyos, soltero, taga Peña, Francia, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Severino I. Guevara, asin kandipuntang si Celia S. Serrano. Buot na mag-agom ki Maria Victoria Santua Lopo, 28 anyos, Daraga, taga Peña, Francia, Naga City, Camarines Sur. Aki kandipuntong si Angelo B. Lopo, asin ni Vivian S. Santua. Si John Ronly Ortega, 30 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Ronaldo Ortega, asin ni Julie Osorio. Buot na mag-agom ki Rosemary B. Salas, 30 anyos, Daraga, taga Progress Homes, Kanaaman, Camarines Sur. Aki ni Francisco Salas, asin ni Imelda Baaw. Si Josue G. Bugagov, 29 anyos, soltero, taga Kipayo, Calabanga, Camarines Sur. Aki ni Demetrio Bugagaw, asin ni Joey Guerrero. Buot na mag-agom ki Rochelle M. Perico, 24 anyos, Daraga, taga San Felipe, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Rolando N. Perico, asin ni Lourdes Valle Marticio. Asin ikatulong tawag, kin Nicolo Paulo de Mesa Arenas, 31 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Cesar B. Arenas, asin ni Eden P. de Mesa. Buot na magagom ki Alisa Culdora Mejora, 31 anyos, Daraga, taga Dayangdang, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Alfonso N. Mejorado, asin ni Susan E. Culdora. Ansisay man po na may naaarama na makakaulang sa saindang pag-ako kan sakramento nin matrimonyo, tulos magpaisi sa satuyang kura paroko o sa opisina kan satong parokya. Salamat po. Maluhod po kita sa pagpangadji kang Orasio Imperata. Sa ngaran ka Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amang mahirakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan, asin nagdadara nin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami nin may pagkamuot. Asin huli kan sa imong nakakaomay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang, asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamimbi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingowa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal, kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, hulikan mga bakunang mapagkanigong mahimo, hulikan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghingowa, nagamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganin na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan.
Ipinapamibimiman ang mga tinamaan na kanhelang. Sinda man lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan ang kapahingaluan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghingoa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunya na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mong nabubuhay, asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgo na Jesus, kahiraki kami. San Jose, mabinio na esposo ni Maria, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia, ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Yaon na po kita sa ika-29 Domingo nin ordinaryong panahon. Ang tema kan satong selebrasyon kan banal na Eucharistia ngunyan iyo, ang tataramon nin Diyos. Ang tataramon nin Diyos yaon sa banal na kasuratan. Magtubod kita na yaon ang katotohan sa Biblia. Ang mga nagsurat, mga tao mananggad. Alagad nagsurat sinda na may inspirasyon, asin pagantabay kan Espiritu Santo. Magkasararo kita sa selebrasyon kan Eucharistia. Magkasararo kita sa pagtubod na ang tataramon ni Diyos padagos na naghihiro kan sa tuyang mga puso, tanganing makamtanyato ang banaog nin kabanalan. Sa tuyang makakaibahan sa selebrasyon ngunyan, ang sa tuyang school chaplain kan parokya, si Reverendo Padre Godofredo C. Rueda Jr. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka ng Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, kaguranantan, pakamot kan Diyos, asin na baki sumaro ka ni Espiritu Santo, mapasain lugubos. Asin sa imong Espiritu. Matugang ako ontaan sa tama kasalan, tanganing magkaning ito magselebrar, kan mga banal na misteryo. Durungan po kita, magusog, nag-uumpisal ako sa Diyos sumakamahan, asin sa indaw mga tugang, tanakasala ko ni Makuri, sa isi pataramon, sa giba sin sa kapamayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indaw mga tugang, na ako ipaimbi sa kaguranan ng Diyos. Mayroong manluod sa to ang Diyos sa mga kamhan, asin pagkapatawadan, to mga kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kasanan urong kalangka, Yesu Kristo kaiba, nakamurawayan kan Diyos mo. Amen. Mamimbi kita, idokoan payo.
Diyos na mga kamhan, sagkot paman, gibuha kaming magdanay sa imo. Asin maimbod sa pagibukan kabutan mo. Asin sa paglingkod sa tunay na puso, sa kadakulaan mo. Uli kay Jesu-Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Kung tinabangan nin Diyos an sa iyang banwaan na makipaglaban sa saindang mga kaiwal, kita man tatabangan man nin mahal na Diyos na daugon an karatan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Uminabot si Amalek asin nakipaglaban sa Israel sa Repdim. Si Moises nagsabi kay Josue, "Pilion mo ang mga lalaki, lakaw asin labanan mo si Amalek. Sa aga matindog ako sa alitoktokan bukid, dara sa sakuyang kamot ang sugkod nin Diyos." Ginibo ni Josue ang sinabi sa iya ni Moises, asin linabanan si Amalek. Si Moises, Aaron asin Hur nagtukad sa alitoktokan bukid. Mantang iniitaas ni Moises ang sa iyang mga takyag, an Israel iyo an kagdaog. Alagad kon ibinababa, nadadaog. Tinanglay si Moises sa pagparapaitaas kan takyag, kaya nagkuanin gapo, pinatukaw si Moises, asin ang sa iyang mga takyag, mag-ibong na kinakaptan ni Aaron asin Hur. Kaya nakaitaas ang sa iyang mga takyag, sagkod na magsulnop an aldaw. Sa tarom kan espada, inubos ni Josue si Amalek, asin ang gabos ng mga tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang tabang sa to hali sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Aawiton po ang salmo. An mga mata itinitingkalag ko sa mga bukid. Saan magikan ang tabang para sako? Ang tabang para sako magikan sa kagurangnan, nakagibo ni langit asin daga. Day ka man lugod masingkog, day magturog ang sa imong parabantay. Dai nagtutong ka, dai nagtuturog ang parabantay nin Israel. Sa imong bantay asin limpoy ang kagurangnan, yaon siya sa too mo.
Sa aldaw, da ka mararaot kan init. Sa banggi, da ka mararaot kan bulan. Sa ikaduwang babasahon, madadangog niya to ang tataramon ni San Pablo kay Timoteo. Ipinahayag ni San Pablo ang kahalagahan kan pagsarig sa banal na kasuratan na nagpapahayag kan katotoohan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Alagad ika, magdanay ka sa mga katotoohan na sa imong nanodan sa katinubod. Huli taara mo kung si isay ang nagtukdo kaiyan sa imo. Puon kan aki ka pa, tatao ka na kan mga banal na kasuratan na magtukdo sa imo nin kadunongan para sa kaligtasan huli sa pagtubod kay Kristo Jesus. Ang gabos na kasuratan ipinapasabong ning Diyos. Magagamit iyan sa pagtukdo kan katotoohan, pagtuyaw kan sala, pagtanos nin ugali, asin sa pagtukdo kan matanos na pamumuhay. Tanganin ang tawong naglilingkod sa Diyos, maging sangkap, asin andam sa pagibo kan gabos na karahayan. Sa atubang ning Diyos, asin ni Kristo Jesus, na iyo ang mahukom kan mga nabubuhay pa, sagkod kan mga nagadan na, asin huli ta maabot siya, tanganing maghade, sinasadolta ka, na ipaghulit mo ang mensahe, magmaigot ka sa pagpahayag kaiyan, na sa panahon man o bako, mandagka ka, magsagwe, saka magsadol. Gabos gibuhon na may kahuyoan, asin tanganing makatukdo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal ni Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Dang anag-usipon si Jesus in sarong parabola, tanganing tukdoan sinda na danay na mamibi, as sinday mahadean nin paglaom. Nagsabi siya, may sarong hukom, sarong banwaan, na day natatakot sa Diyos, sa kamayong ginagalangan na si Sayman na tao. Igwaman sa banwaan na ito, nin sarong babaing balo, ang nagpaparabalik-balik sa hukom na ini, huli tanagahagad nin tabang sa kaso niya, tumang sarong kaiwal. Haloy nang nagpapara sa yuma ang hukom, alagad sa kahuri-hurihi, nagsabuot siya. Dawa di ako natatakot sa Diyos, sa kamayong ginagalangan na tao, alagad huli taday ako inuuntakan kan balong ini, gigibuhon ko na sana, an hinahagad niya, tanganing day niya na ako pagpara purisawon. Nagsabi pa an kagurangnan, dangugan indo an sinabi kan hukom na maraot. Day daw itataon ng Diyos ang katanosan sa iya mga pinili na nag-aagrangay sa iya aldaw banggi. Mag-aabala daw siya sa pagtabang sa inda. Alagad, pagdigdi kan aki nin tao, makakakoa daw siya nin pagtubod sa kinaban. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Maray na aga sa indo mga tugang. Maray na agaman po, Father. Iga po ning istorya, manunungod sa sarong aki na nagibo nin surat sa Diyos na nagahagad nin kwarta, tangani na ipambakal nin bulong para sa iyang ina na may helang. Dear Papa God, sana po tawan mo ako ning 500 pesos para igwa ako nin pambakal nin bulong sa kuyang ina na may helang. An sa imong mabuot na aki, nene. Ilinaog niya ini sarong sobre, asin isinurat ang address na papadarahan to Papa God, Heaven. Binugtakan ng selyo, asin ipinadara sa post office. Kan mahiling ini, kan mga empleyado kan post office, sa indang pinagnisihan, asin minarkahan sa nanin, return to sender. Day nagluya ang buot kan aki, ipinadara niya giraray ini. Giraray, ibinalik. Ipinadara giraray, ibinalik giraray. Sagkod na nakulitan na ang mga taga-post office, asin binuksan na ang surat. Kan mabasa ninda ini, napaluha sinda. Tulos-tulos, nagluwas sinda nin kas, gikan sa indang mga wallet. Igwan ni nagtao ning 50, 20, 10, asin nagabot ang kantidad sa 450 pesos. Dahil man na kumpleto, nagdesisyon sinda na ipadaranas sa na ini sa address kan aki na nakalaog ang mga tataramo na from Papa God. Ugmahon na maray, asin nga lason si aki, kan marisimi niya ang surat na igwa ninlaog na 450 pesos. Kaya nagkuagiraray siya nin papel, asin nagibo giraray nin surat na ipinara niya tulos sa post office. Binasa ini kan mga yaon duman, arong ka ini ang nakabugtak sa surat. Dear Papa God, salamat po sa itinaomong kwarta para sa kuyang ina na may helang. Pero next time po,
dahil mo na pagpaagihon sa post office, nagkulang lugod nin 50 pesos. Naumutan ko mga tugang, kahanga-hanga po ang aki sa iyang pagtsatsaga. Arog man kan babaeng balo sa ebanghelyo ngunyan. Kinukulit niya ang huwes na itao ang hustisya para sa iya tumang sa iyang kaiwal. Nagpaparabalik-balik siya sa huwes. Sagkod ng abot sa punto na itinao kan huwes ang tamang desisyon na sa iyang minamawot asin nakamtan. Mga tugang, ang mahal na Diyos, perming andam na magtao sa tuyang mga kahagadan kung kita matyaga sa tuyang pagpamibi. Igwa po ba kita nin kasabihan sa Tagalog na wala anyang matimtimang birhen sa marunong at matyagang manalangin. Maski kung nihilingon, garo silensyo ang mahal na Diyos, asin ay nagsisimbag sa tuyang mga hinahagad, ang pagpamibi, day nungka magiging pagsayang nin oras asin espersos. Ang Diyos naghihimati nin maray, maski aram niya kung ano ang nasa puso niya to, bago pa man kita magtaram. Kaya ang hapot, mga tugang, pirmi daw kitang nagpapamibi. Do we always pray? Or if we pray, how often in a day do we pray? Tibaad, saro sa ng beses. Kung minsan, ang Diyos naghahaloy sa pagsimbag sa tuyang mga pamibi, tangani na hilingon kun kita daw igwa nin pagtsatsaga. If we really persevere in our prayer. So this is one attitude that we should have, no? Kung kanakaagi pong mga aldaw, kanakaaging Domingo, tinokdoan kita kan sa tuyang kagurangnan, kung ano ang dapat na sasabihon ta sa pamibi, sa pagtukdo niya sa tuya, kan pangadyo na amanyamo, ngunyan, asin, siring man po, kanakaaging Domingo, sa parabola, katong 10 dauton na saro, ang nagbalik, tangani na magpasalamat, tinukdo sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan, na bako sa nakita puro paghagad. Dahil ang iba, arog kayan ang pamibi. Kung sa Tagalog, bako ng Panginoon, ang pinapangidita, kundi pingi noon, pahingi noon. Dahil puro kita hagad. Guro, nadangog ta na po si istorya, manunood sarong kalag, na sarong aldaw, pasyar da sa kalangitan. So pagpasyar ni na duman sa kalangitan, ang inot na lugar na sa indang nadumanan, sarong dakulang warehouse. Asin, sa laog ka ito, kadakol na mga anghel, busy na nagtatrabaho. So sabi ka itong kaluluwa, sabi niya, ano mga yan apod sa lugar na ini? Simbagman ka ng anghel, ini ngaya ang reception o receiving area. Tadigdi ngaya, inaako riniresibi ang gabos ng mga kahagadan. Gabos na hinahagad nin tao. No? So kadakul-dakul, busy si mga anghel. And then, nagduman naman sila sa ikaduwang lugar, bako ng kadakula kan warehouse, kundi garo SM, busy man. Pagkatapos, busy na nagbabalot, nagpackaging. No? So sabi kay itong kaluluwa, sabi niya, ano man yung apod sa lugar na ini? Inangaya ang packaging department. Tadigdi ngaya,
pinapackage itong mga kahagadan asin ipinapadara duman sa mga nagahagad nin grasya sa mahal na Diyos. Iyo pala, packaging. No? And then, nagduman naman sila sa ikatulong lugar, asin ang naabutan ninda, sarong kwarto na madiklom, mayo ning tao, except sarong anghel sana, na mayong ginigibo, kundi nagdadalan sana ning Netflix. So sabi kay itong kaluluwa, ano man yung apod sa lugar na ini? Sabi na ka itong anghel, ini ngaya ang inaapod na acknowledgement department. Acknowledgement department. Tamayo ni nakakaabot, nagbabalik na magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya asin mga grasya na nariresibi kan mga tao. No? Puro sana paghagad. So iyan po ang itinukdo sa tuya kanakaaging Domingo. No? Not only to ask God for graces, but to give thanks to Him. No? Siling ka nangyari duman sa rong Samaritano na kan mamatean niya na siya maray na nagbalik, nagluhod, pamitan sa Jesus asin nagpasalamat. Asin mo niyan, tinutugluan naman kita kan sa tuyang kagurangnan kung ano ang dapat na maging attitude niya to sa pagpamibi. And number 1, iyo po ang inaapod niya tong perseverance, pagtiyatsaga. Ang mga nag-aarang sa Diyos, aldaw banggi, nahiling na sinda mga paladan, day sinda nawawaranin paglaom, an sa indang pagtubod dai nagluluya sa tahaw kan mga kadibisilan sa buhay. Mga tugang, si San Lucas nasabi sa tuya sa Ebanghelyo, siring ng babaeng balo, nagparabalik-balik, sagkod na ginanaan. Kaso, siring man ang sarong Kristiyano, dai dapat mawaran nin paglaom. Dai maghabo. Mas kigura no, kadiklom an aldaw, asin dipisil an mga pangyayari. Never giving up. Never backing down. Miski gura no, kadipisil. Ang mahal na Diyos, dadangugon. Ang sa indang pamibi, sa iyang sadiring panahon. If not now, it will be given to us in God's time. Perhaps the graces we are asking for, dahi pa makakarahay sa tuya. Kaya dahi pa yan itinataon in mahal na Diyos. But in God's time, He will give it to us. Because sinasabi na mayo nin kahagadan na dahi dinadangog nin mahal na Diyos. No? So, arog kan sarong aki na kinukulit ang sayang ina, tangani na ibakal siya nin kawatan, siring man kayan dapat ang satuyang pagpamibi sa Diyos. Ninhuli aram na nin Diyos ang satuyang pangangaipo bago pa niya to ini hagadon sa iya. Ang Diyos, iyo ang satuyang mamumuton na Ama. He is our loving Father. Aram niya kung ano ang satuyang kaipuhan, asin kung ano ang makakarahay sa satuya. Minsan, sinisimbagan niya ang satuyang mga pamibi sa malumanay na paagi na dainyato siya na iintindihan. Ang Ebanghelyo nagsabi sa tuya na imbes na magrebelde, dapat danay kitang magpamibi asin day magluya an buot. Sa pagpamibi, sa pagtaon in panahon sa iya, mamimidbidan niyato siya. Asin mariasar niyato na sinisimbagan niya ang gabos na pamibi. Kaya mga tugang, day sana po kita
magpamibi, kundi permi kita o dai kita maguntok sa pagpamibi. Amen. Matindog po. Diyos samang makakaman, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya. Agurang na Untang, ipinangidang mo namun ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadanasin, ininubog, uminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay ni watali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to, kan Diyos sa magmakakamot, mabalik sa paghukom, mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako, Espiritu Santo, na simbahan na Katoliko, sa parapakinama nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasaguran. Amen. Pamibi nin banwaan, panon nin pagsarig, magdulog kita sa Ama, asin magdulot sa iya, kan sa tuya mga pangangaipo asin kamaotan, an simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, magpadagos sa saindang misyon, dawa sa tahaw nin mga pagsubok, asin kasakitan, asin da inanggad mawaaranin pagsarig sa pagharubay kan ebanghelyo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagluluya an buot, asin sinusugutan na magtalikod sa matanos na pagkabuhay, mapukawan, asin mapakusog kan kaimbudan kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nasasakitan na mga mag-alab an puso, asin magtaon in lugar sa Diyos, sa saindang arualdaw na pamuhay-buhay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pahimbi. Tanganing an mga nagrihelang, makatagal sa saindang mga pagsakit, asin da inanggad mawaran nin paglaom sa Diyos.
Mamibi kita sa kagurang Kagurangnan hininyugan sa mong paibi. tanganing an mga gadan, mag-ani kan mga premyo nin sa indang mga pagsakit sa kinaban, para sa buhay na daing kasagkoran. Mamibi kita sa kagurang Kagurangnan hininyugan sa mong paibi. Langit no na Ama, idinudulot mi sa imo sa muya mga pangangaipo, tugdi kaming magdanay sa pagpamibi. Tanganing padagos kaming makisumaro sa imo, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matindog po. Magpaimbi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang. Mga kamanlugod kan Diyos sumang mga kamhan. Ako an manlugod gan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato
asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan nami kami, warasan sa mo, na sa bilog na isip, maglingkod sa imong mga balaog, tanganing an sa imong grasya na naglinig sa mo, maugasan kan mga misteryo man sana sa mong linilingkudan, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong itas espiritu, an mga puso, initaas mina sa magpasalamat kita sa kagurangnan na tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sina kaligtas sa danay, asin men sansen magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos sa mga kamahan na ding kasagkoran, huli Kristo na sa mong kagurangnan, siya na naherak sa mga salanin tao, nagpakumabang mamundag sa Virhen, siya na nagtios kan krus, natalingkas sa imo, sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon halis sa mga gadan, nagtaw sa mo ninbuhay na daing kasagkoran, kaya kaiba kan mga angles, arkangles, kaiba kan mga tronos, sin dominasyone, asin kaiba kan gabos sa langit no na hukbo, nag-aawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikaranggad, an banal, burabunin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo, kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nakuha siya intinapay, asin pagpasalamat, binakini asin itinaw, sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sindo. Siriman, pagapamanggi, pagkanyaman kan kalis, singirari pagpasalamat sa imo, itinaw siya mga disipulos nan sabi, mag-ako, kamagabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sakuyan dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson, para sindo, asin para sa dakul, kapag patawad kan mga kasalan, ini pagibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, pinapamarita niya mo, ang
pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa kono, ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang bagadan, sin mabuhay luwat, nagdadolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kali sin kaligtas sa nagapasalamat, na pinapagkanig mo na magatu mga sin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pag sararoon kan Espiritu Santo. Ginamdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mga Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man ginamdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos sa mga gadandangan, ako ang sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kairay kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, na ina kan Diyos, ni San Jose, na siyang ago, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, na kaitupan, nga pagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasangkoran, mag-aumaw asin magpamuraway sa imo siling man, uli sa akit mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, asin kay niya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga kamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa galangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Nadugdan kan mga kaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun na kaugalean, nangangahas kitang magsabi. Namon ay yaon sa langit, manalon ang ngaran mo, magdatong ang kadian mo, yari ang buot mo sa daga, siring sa langit. Kanun sa rualdaw, itaon mo sa muyangon niya, asin patawagan mo kami sa samong mga kasala na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, urasan sa maldaw niyamuan katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
maging danay na taringka sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos na kapurisawan, matang kami naghahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesu-Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa indo. Ari pagilingan sa mga kasalan, kunian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya patuninong asin magkaburinyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraon kamo nin katuninongan. Peace be with you. Uya an kordero kan Diyos, uya nagapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kong maninigo na magdago sa imong harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami. Gibuha kaming magkamit kan mga langito na bagay. Sa pagselebrar tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan. Asin matukduan kami kan mga nagdadanay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pagpamibi kan simbahan ng Caceres na nakikilakbay. Uya kami sa atubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo. Magdanay kalugod sa samuya mga puso, ika na sulong magiya sa mo, tukduan ang dala na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kaming mga maluya asin makasalan, hari pagtugot na makagibo na dayuyon sa imong kabutan. Hari pagtugot na sa imong kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa salangdalan, o magtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Mapasamuya lugod ang pagkaburunyog sa danay mong pagantabay. Tanganing sarabay kaming maglakbay, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, asin daing makasuhay sa dalanin katotoohan. Inigabo sinahagad mi sa imo na nagihiro sa lambang saro asin puso, kasaro ka nama asin kanaki sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw sa halipot na panahon. Collections for the week, October 3 to 9, 2022. Cash receipts, daily collections, 15,622. Sunday collections, 33,417 pesos. Collection boxes, 8,933 pesos. Second collection, catechists and other formation-related activities, 3,000 pesos. Second collection, Ministry for the Indigenous People, 8,538. Total collections for the week, 69,510 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Kabingan Family, Mary Rose Evangelista, Ortega Salas, Malin Yerba and family, Imelda Zaragoza and family, Cambaliza Abengosa family, and Mrs. Susette Tantuco. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe B. Colbera III, Parish Priest. Matindog na po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lagod kamo kan Dios na makakaman. Anama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ti Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan. Marinaga po sa gabos.